Ndai lang na ga san ga dai hta, shawng de Manmaw Saradaw Sasana Namlim Pa Jau Ginwang mung lu sara ninghtawn, hpaga rai mare kaw nga lai mat wa nna ya, Myitkyina Saradaw Sasana Mungkawng Jau Ginwang, Namsheng mare lawk masum kaw bai shanu nga let, Kanbau bungli a majaw, Pangwa ginra, Anghkaw bum kaw du taw nga ai, Madalena Lasang Hkawn Ra a ga san hpe htai ya nna, nang grai hkawm ai e. Tinang a salu salat n-gun atsam hte lu tam la sai gumhpraw hpe htam shi alu shawng sak jaw bang la nna, dum nta masha ni hpang de bai shagun jaw ai. Dum nta masha ni dai shagun jaw ai gumhpraw lu la jang, shanhte na lata hta du sai gumhpraw hpe htam shi kalang bai matut kahtap bang ra ai kun? E, Hkawn Ra e, nang hkum nan salu salat hte shakut nna Karai Kasang shaman ya ai ja gumhpraw kaw na htam shi kaw na htam mi hpe nang jaw sai. Na nta htaw buga de nga ai na nta masha ni gaw nang hta kam shamyet nna, nang shagun ya hpe she lu sha taw nga ai re majaw, htam shi gaw kalang bai n jaw ra sai gaw e. Rai timung, shanhte shawang tsawra myit hte alu bang ai gaw kaga le i, htam shi kahtap bang kahtap bang gaw n ra ai gaw, na gumhpraw re ai majaw, n bang ra ai yaw. Ndai lang na ga san ga htai hta, December shata 9, Madu Yesu shangai chyinghkai wa ai masat dingsat, Christmas poi hpe galaw ai shaloi, lang ai Santa Claus hte marau hpun ni a lachyum hpe tsun dan rit. Santa Claus ngu ai mying gaw Dutch ga Sinterklaas ngu ai kaw na re da. Myen ga byin n re i. English hku bai tsun tsun re jang gaw, Santa Claus bai nga wa, Santa ngu gaw san pra ai, Claus ngu gaw shi mying rai nga. Madu a shaning 300 daram kaw e nga lai wa ai, Wa Saradaw San Nicholas hpe shi a mying hpe la ai re. Shi gaw, Saradaw gaw grai lu su ai kanu yan kawa kundung hku kaw na re. Dai majaw shi gaw matsan mayan ni, kaji kadun re ni hpe galoi mung kawan katsan nna, kumhpaw kumhpa jaw karum shingtau ai. Dai hpe la nna, Santa Claus ngu Christmas kaw lang wa ai re. Ya, marau hpun hte seng nna gaw, Madu Yesu a wudang hpe shadum ya ai. Shinggyim masha npawt kanu kawa Adam yan Ewa gaw, Satan e gunglau ai hpe hkrum nna, hkum da ai Eden sun ka-ang na hpun kaw na namsi hpe di sha sai majaw, shinggyim masha aru arat yawng gaw dagam dala hkrum saga ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga ngu ai Yesu Hkristu amying shingteng hte hkumhkrang dagraw la nna, Karai Kasang hkang da ai tara lam hpe e kangka hkan shadik let, hpun wudang hta si hkam sai. Hpung shingkang hte si ai kaw nna bai hkrung rawt wa ai hte, anhte shinggyim masha yawng hpe mung, htani htana asak a chyinghka hpaw da ya sai, ngu ai lachyum re. Eden sun kaw na, sun ka-ang na hpun, anhte hpe mara galaw shangun ai hpun, Kalwari kawng e jun da ai hpun, anhte hpe asak jaw ai, Kalwari kawng na asak jaw ai wudang hpun, dai hpe shadum ya re, ngu nna htai ya nngai. Bai masum ngu na ga san e, jau tai ai hpang, jau prat gade ning na jang she, Saradaw shatai ai kun da? Saradaw tai ai gade ning na jang she, Kadina tai ai kun da? Kadina magam gade ning gun hpai ai shaloi she, sara byin mai tai ai kun da? Sasana langai mi hta, Saradaw sasana langai mi hta, Saradaw si mat ai, shing n rai hkring sa mat ai shaloi, jau aya hkam la sai, 5 ning na sai, 5 ning a lahta na jau langai ngai, htap htuk ai jau langai ngai hpe lata dang da ya ai, Saradaw hku nna lata dang da ya ai. Rai timung, 5 ning gaw hkrum madup nga ra i. Kadina ngu ai hpe gaw, Wa Sara byin shi hku nna yu nna ra ai kaw, masha Saradaw hta hkan nna, yu nna she jaw ai. Gade ning na jang ngu ai n re ai. Bai na, Kadina ni gaw, Saradaw hte Kadina ni gaw, asak 75 ning hpring jang, Wa Sara byin e, ya gaw ngai bungli kaw na hkring sa na, ngu nna, hkring sa laika bang nna hkring mai ai da. Rai timung, sara byin tai na matu gaw, Saradaw, shing n rai Kadina, asak 80 ning du hkra, lata la hkrum mai ai. Dai mung i, atsam rawng ai Karai Kasang ra sharawng ai rai yang gaw, Asak 80 rai n du yang gaw, sara byin mai tai ai hku rai nga ai. Daram nga jang gaw, grai ladam lada sai i. Ndai lang na, ga san ga htai hta, Rili jau ginwang, Loi Lung sara ninghtawn, Wuten Pa mare kaw shanu nga ai, Salang Pita Zinghtung Awng a ga san. Katolik nawku hpung hta laban shani e kyu hpyi woi ai wa, hpung sara n rai yang, kabu gara Chyum laika hpe mai hti mai htai dan ai kun da. Laban shani nawku daw jau ai, nawku jawng kaw nawku daw jau ai gaw, misa hkungga hpa rai nga ai. Jau n nga ai, i, wa jau ning n nga ai, n du ai shara hkan, tara hkaw sara ni, kabu gara shiga hpe hti dan, htai dan ra ai. Dai shanhte hpe jau ni lit jaw da chyalu re ai. Kalang lang sara ni, sarama ni, salang ni, htuk dum ai, chyum mungga hpe atsawm chye, langai ngai nga ai rai yang mung, shanhte hpe hti shangun, htai shangun mai nga ai. Ahkyak ai gaw, nawku hpung masha ni, nawku hpung matsun ai hpe e atsawm sha hkan ra ai, hpung masha ni hpe myit n mai kataw shangun ai. Kalang lang byin chye ai gaw, dai zawn rai nna, mungga hti nna mungga hkaw ai shaloi, hpung masha ni aput angun wa nga wa chye ai i, hpung masha ni myit kataw wa chye ai, dai n byin hkra, jau n nga ai shara kaw, lit nga ai sara ni, sara num ni, grai sadi ai hte lit la let, mungga hti, mungga htawn ai hpe galaw ra ai.